Pamiarsa, parade gong kebyar ring Pesta Kesenian Bali PKB setata dados paporit krama Bali. Ring sajeroning acara gong kebyar anak-anak utawi dewasa, panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya setata kakosekin penonton. Wénten kahanan sané mabinayan ring Festival Gong Kebyar ring PKB warsané mangkin, utamanyané saking apresiasi penonton. Sadurungnyané, ketah penontoné madalang suara kuk sakadi ngwalék sesolahan duta kabupatén tiosan, tetujonnyané antuk ngaonang gegiras preginané. Nanging ring pamargin PKB warsané mangkin, kahanan sakadi inucap sampun nénten kapanggih, lomba gong kebyar sayan trepti. Tepuk tangan wantah kecén wusan sesolahan. Seniman tur dosén ISI Bali Doktor I Kadek Suartaya, cumpu yéning pesta seni katampenin becik. Dané ngwedarang taler indik kapurwan gong kebyar, sané kakawitin saking penjajahan Belanda ritatkala ngrejek Bali ring Perang Jagaraga, Puputan Kusamba, Puputan Badung, kantos Puputan Klungkung duk 1908. Selanturnyané ring Bali sisi kaja nglimbak gong kebyar. Kadek Suartaya maosang gamelan inucap sampun nglimbak ring tengahing krama Désa Dangin Enjung miwah Dauh Enjung, Buléléng, duk warsa 1915. Gong kebyar daweg punika nyansan jaya ring tengahing pentas mabarung nyanggra kemerdekaan 1905. Pinaka jalaran antuk nampenin budaya penjajahan asing utawi Belanda nglintangin seni gong kebyar, panglimbakannyané nyansan ageng, nglintangin wimbakara gong kebyar, rumasuk puspa ragam tarian kebyar, ring Utsawa Merdangga ring 1960-an. Selanturnyané, Festival Lomba Gong Kebyar Semarak, 1970 kantos 2000-an. Miwah ri tepengan mangkin kalimbakang ring parade daweg 2008. Gamelan gong kebyar telah menggeliat sarat gairah pada era pra-kemerdekaan, baik dalam ranah psikopolitik maupun dalam konteks psikokultural. Setelah kemerdekaan, ideologi seni yang diusung dalam gong kebyar kian gemilang. Kompetisi gong kebyar termasuk puspa ragam tarian kebyar membuncah girang dalam Utsawa Merdangga sejak tahun 60-an, era lomba tahun 70 sampai dengan tahun 2000, dan kini dalam bingkai parade sejak tahun 2008, melambungkan dirinya semakin moncer. Tengoklah gempita pagelaran gong kebyar di arena Pesta Kesenian Bali. Sungguh tak pernah lekang dari antusias ribuan penonton yang tak hanya melibatkan kaum pria, namun juga kalangan anak-anak. Gegiras pagelaran gong kebyar ring Pesta Kesenian Bali nénten sepi penonton. Rauh mangkin panglimbakang ideologi kemerdekaan gong kebyar kantos mawasana majeng kesenian Bali tiosan sakadi angklung, rindik, semar pegulingan, tur gender wayang. Samian kasolahang antuk gebyar ala gong kebyar. Suica Bali TV.